Pernah nggak sih kamu ngerasa tenang cuma dari bau hujan? Padahal itu bukan sekedar bau biasa. Namanya petrichor. Aroma ini muncul saat hujan pertama jatuh ke tanah yang kering. Tanah ternyata menyimpan minyak alami dari tumbuhan. Dan bakteri kecil di dalam tanah menghasilkan zat bernama geosmin. Saat hujan turun, tetesannya meledakkan partikel itu ke udara. Dan tanpa sadar, kita menghirup aroma yang bikin hati jadi adem. Mungkin itu sebabnya hujan gak cuma turun dari langit, tapi juga menenangkan sesuatu di dalam diri kita. Konten kayak gini nggak selalu muncul 2 kali. Kalau kamu nggak mau ketinggalan, like dan follow sekarang ya.